بسم الله الرحمن الرحيم. Asé, ar mohlukát ól zedún asé beggúnolla tuñí rahámot, الرحمة المهداة، وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Ikhwani, hétolla Rosúl sallallahu alaihi wasallame añáráre dahái dedde hondilla. وركعتي الضحى, duhár woktór modde dui rakát namaz foron, din thíyar bana girá asé de insanottú 360 girá, كل سلامى من الناس عليه صدقة, fottí girár sodka yaumiyan, fottí dinor modde añáráttu bair gora forer. Tóile ó bái, enor uggúa girá thíyai zale goi, thonthonani, zonzonani, hoto dhoilla hañda hañdani. Ó bái, enol uggúa girá thíyai zale goi bana, 360 girá asé insanor jisimor mazé, كل سلامى من الناس عليه صدقة, fottí girálla sodka bair gora forer. Yaumiyat edún sodka añára kengori bair goijjúm? Tóile ركعتي الضحى, duhár woktór modde dui rakát namaz foron, din thíyar sodka adai on. Ó bái, enol ó murobbi ól, duhár dui rakát namaz añára hefazot gorí né? Hozorot Abu Huraira radiyallahu anhu arda, tañí formadde ek hádisot, أوصاني خليلي, añár adoijja insan ín, añár muhábbot wala insan ín, añí ador gorí de héndilla, muhábbot gorí de héndilla insane añáre wosiyot goijjé de. Nobi baade, rosúl baade, nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallam hondilla dekkíl, e sáhaba ólor nozoror mazé uggúa adoijja insán dekkíl, muhábbot wala insán dekkíl. Bolke hoódde hondilla Kholil, Kholil maní yáttu nara bec ador añí honókiyóre goríyo nofarim, yáttu nara bec ador óiyo nofaribó. أوصاني خليلي بثلاث, mor holizar thukura ín, adoijja insán ín, more tinnán wosiyot goijjé, mui e wosiyot ín eri nodim, eri nodim, eri nodim. Ki ki wosiyot? Duhár woktór modde dui rakát namaz foron. Duhár wokto maní bel uçí baade thaim zibá niki asíl, en bel thík ófan, duijja bel thík ófan, eddúr thaimot 3-4 gónthar modde dui rakát namaz foron. Añár ín, añár holizar thukura ín, adoijja insán ín añáre wosiyot goijjé. Tóile ekkán. Arekkán wosiyot, ek macor modde tin din ruza rakón. Arekkán wosiyot, gúm zaibar age bitiror namaz foriyaré gúm zon. وأن أوتر قبل أن أنام. Taban witir Arobiye hoó, añára hoóide bitir kiyólla? Añárar eçé الواو باء, wa ibá ba ói zagói. Hétolla hoóide fataba, والأصل فتوى. Hétolla hoóide albida gorí felaiyé, والأصل الوداع. Hétolla hoóide mugabel, والأصل مقابل. Tóile الواو عندنا باء, ba hoói felai, waw matá no zani de hétolla. Mugabel hoói zani ba híba, lekin ba aile motolob ibáre fa banai felai. Masalan, aif, aib no hoói aif. Biyadob, mani gol biyadob. Tóile kufri, kitab, mani gol kitab. Tui añí essa dagóte wa ibáre ba banai felai de noni. Ana arif, añí ba ibá matá zani de noni. Wa zagar modde ba matai, ba cerar fa matai, hoóde kufri, kitab. One naki añí ar dhoilla hotá hoóir. Onora kitab, hon kitabot faiyó, hon kitabot faiyó, more ki hoóse? Tui hotá yián hon kitabot faiyós? Aif, biyadob, en no hoó. Tóile الواو عندنا باء، والباء عندنا فاء. مشكلة كبيرة. Tóile witiror namaz, añára hoóide bitiror namaz. وأن أوتر قبل أن أنام. Ikhwani, ó bái, enol ó murobbi ól, endilla gorí heros gorí Rosúl sallallahu alaihi wasallam ín bitiror namaz foitté hoiyé de, witiror namaz foitté hoiyé de kiyólla? Ikhwani, kimot beci boro de hétolla. Hatta Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ardah, tañíre sual gorér, hoóde bitiror namaz ki? Foroz nen, wajib nen, sunnot nen, witir hoóde ibá ki? Tóile Hozorot Ali ibn Abi Talibe juab dedde, سنة سنها رسول الله صلى الله عليه وسلم. سنة سنها رسول الله mani, sunna mani torika. E nomaz ibá añárar nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallamor age kiyé fori no za. Edún manúic, edún zobana ól guzori giyói, Ila Rosul sallallahu alaihi wasallamor zobana aiccé, añárar nobir bitiror nomaz ibá, witiror nomaz ibá foriyaré giyé, sunnatun sannaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kiyólla nobiye eggúa héyal gorí saádde, dinor nomaz foradde bezura loiyaré, zuhuror nomaz zuhur, sair rakát zuhur nonin, asóror nomaz sair rakát zuhur, mogoribor nomaz bezur. Tóile dinor nomaz foradde bezur loiyaré, tóile nobiye hoódde, raitor nomaz ó héndilla bezur loiyaré forok. Toban fozor, zuhur, asór, mogorib beggún dinor, ecár uggúa raitor. Tóile ecár baade salatul laili masna masna, honikiyóttu raitiya nomaz fora foredde óile dui rakát, dui rakát. Tóile ahérir mazé aiyóre bitir kiyólla, zeén dinor ibá bezur, raitor ibá yó bezur. Bitiror nomaz ó báiyain ól, keéngorí foritam, héramot zeéngorí forar héngorí foijjó. Eén no hoiyó de, mogoribor dóilla gorí félai, baade ar moto uldha eggúa tokbir gorír, ó bái, ibá de asé no goijjó. Kiyólla no goittó hoóidde, endilla torika ibá Rosul sallallahu alaihi wasallame goijjé de óile, hámaha boro boro hádisor kitafor mazé sabut óibo. Fela Buhári Córifor mazé, Buhári Córifor mazé hoó hádis asé, takrar hádis haçi félaile 4000 gó hádis asé. Takrar haçi félaile, takrar loiyaré 7000or uore hádis asé. Tóile takrar gín haçi félai de óile, Buhári mazé 4000 hádis asé bana. Muslim asé héndilla, Tirmizi asé, Nasai asé, Ibnu Maja asé, Abu Dawud asé. E sóuwa boro boro hádisor kitab, uggúa kitafor mazé yó bitiror mazé uldha tokbir goré de híba nái. Tóile ó báiyain ól, onora age goríyaré aiccó, masalan, hodún hodún añára etodin goríyaré aiccí, ki goittám? Añára kafer ói giyé goi de nen, añárar iman bodoli giyé goi de nen, añára musolman no de nen. La mat'ul cek de, endilla no hoós, kiyólla? Tuñí zodi en hoó de óile, ek zobanar mazé hodún maincé ekkán hotá hoói zail. Ki hoói zail? سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. Bodoror lorai zettó niki furai giyói, hodún manúic cóhid ói giyói, baade zettó niki kibla bodoliyaré Baitul Makdisottú Mokka Córifor ikká aigiyói, hodún munafek ól bairi, hodún yohudi ól bairi. Tóile hoódde, age etodin maincé nomaz foijjé de ín kafer ói giyé goi de nen. Tóile Bodoror mazé lorait haça háiye de ín mori giyé goi de ín, hítara beiman ói giyé goi de nen, hítara Baitul Makdisor ikká nomaz foijjé, tuáñra ehón Mokkar ikká héramor ikká nomaz foror. Tóile ítarar hálot keén óibo? Ador beci óiye de ítarattú. Tóile Allaye juab dedde, وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرءوف رحيم. Allah tabaraka wa taala in tuáñrar din, tuáñrar iman, tuáñrar ebadot in batil gorí no félaibo. Ikhwan, añí tuáñrar mesal di, ar dhilla. Onora ehón 5 kut wala manúic hoó asó eçé mosóidot. Ek hamar mazé age Pakistani au Bangladeci 5 kutot zendilla hendilla wala manúic hoó asó. Ketir. Zeéñtte niki rosum sára Bormawi au Bormafi, hodún hodé Bormafi. Hé Bormafi ek hamar zeéñtte niki neille beggún añára keén ói giyói, 5 kut bad diyaré ek hamar yián beggúne loi félaiyí. Añár faida zikká añí ikká ói giyói. Kessú jawalor mazé fatura wala dekkíl. Tóile zeéñtte niki oinno córika óle jawalor mazé noiya nocísor lamar, añí fara giyói. Honó aib nái. Tóile zeéñtte niki ebadotor mazé ikká bála, tóile añár agor ebadot keén óibo? Añí age tó bosór 5 kut wala ek hamar wala dekkílam. Ya 5 kut sára ói giyói de yián keén óibo, honódin báfilam né? Ya ikhwani, qiyas bil qiyas. Idan ya ikhwani, zetará niki uldha tokbir goró, dolil tuáñra diba de, añí diyum de no. Kiyólla? Ze manúic uwá honókkan ham hoói zar, híbattú dolil diya foribó de. Nái hoó de híbattú dolil diya no forer. Ezzone hoó de añáttu thiañ nái, dolil de sén hoibó niki? Gari yián añár en hoilé, añáttu gari asé en hoilé dahá en no hoibó. Añáttu gór asé dahá en no hoibó. Añáttu gór nái, añáttu gari nái, gari yián dahá de en honikka hoibó né? Añáttu nái garí, añáttu gór nái, dahái dito hone hoibó añáre? E sóuwa hádisor boro boro kitab. Héçe uore Muwatta Malik, Musnad al Imam Ahmad bin Hambal, héçe uore Mustadrak al Hakim, héçe uore Sahih Ibn Hibban, doccó iín, iínor mazé de uggúar mazé de nái de, Rosul sallallahu alaihi wasallam iín witiror namazot uldha takbir ibá goríto de, eto boro doccó hádis kitab iínot uggúa asé nái. Tóile toó zodi tuñí goró dóile yián tuáñr ektiyar. Tóile ya ikhwani, etodin ore sual no goijjó, tuáñr golot no, etodin tuñí goijjó de yián añár golot, moloi ólor golot, alem ólor golot, háfez ólor golot, óite fare tuáñre buzái no de, tuáñre cúndor gorí funái no de, tuáñr golot no. Allah tabaraka wa taalattún añára akram no faiba, Allattún añára bála añára no faiyúm, Allah tabaraka wa taalattún añára rahámot wala añára no faiyúm. Ikhwani, ó báiyain ól, ó murobbi ól, Rosul sallallahu alaihi wasallamore Allah tabaraka wa taala ei duniya yiánor mazé de feçáiye. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Rahma lil alamin. Alamin hoilé onoráttu kiyór yad uçé? Añárar nomazor foila ayat. Allahu Akbar.